viewers khan. So, aji bi sob manu ke notun notun video te welcome kuri ase de. So, eni boile bi loss na. Etu para sabi. Kyo yo bi aise. Aro uncle tai jun ahi kena uncle la kheti te mokai jolai khabo koa para, thik ase koi kena eni ulai ase de. So, ki kuribole ase eni sai dibi de. So, age age kuri kena narukhi kena bolai ase. Etu na tai laga kheti te jai ase de. Jungle operation shuru. Kheti jai ase hoile bi, by chance nimite eni jungle te khusi sa. Eni wild mushroom tu pabo na napabo koi kena. Eni by chance nimite na. To actually, ekta lokai kena, ekta pai ase. Bishi tu napabo. Etia tu eni khotom hoi jaise. Second time ula tu pai jabo. Hoile bi, etia by chance nimite aise hoile bi, ekta paise de. Hey, yate bohi ase. Ase. Ai, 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 ai. Etu ekta paise. So, kyo aro age paise koi ase ekta. Tate jai sabo. Hey, kote ase? Hey, bungsi se. Kote thaka? Ekta etu paise. Ai, etu pai kena he. Iman mati asile. Aisile etu pai kena rakhi kena ase. Uthai dibo. Ye, poka wala ase. Oi, tate bi ase. Jadu kuri kena lobi koi ase. Ki laga bhabna kuri kena koi ase hoile bi. Etu boga wala ase. Last vlog tu dikhibo na, moi aha tu. Tate ase de. Ekta duita aru baki kena ase. Etu uthai ase. Etu dangor wala ase. Ai, kheti bungsi ase de. Thik ase. Mokai ekta duita uthai lobo. Fresh, fresh. Etu khai loi kena, cholai khai kena olabo. Kai, ki uthaise? Harai kena etia aise. Acha, wild fruit etia bi etu uthai loise. Hey, chang. Ram tak lo. Hey, cucumber. Cucumber bi paki kena ase toh. Yate bi cucumber bi ekta duita uthai lobo. Sabi toh enekai ase de. Sai, yate brinjal bi enika lagi na ase. Pure organic. Ena nijor laga kheti te fresh fresh enika thale. Alsi nakura manu khan nimite blessing tu eneka bobo koi ase dei. Yate bi cucumber. Wah, sabi nai. Aha, etu pakishe de. Hoishe, yate tu pura buchi jaise. Sabi na. Pura mature hoi kena buchi jaise. Aru sabi, pineapple. Mokai uthai ase. Khai sabo de. Aji tu etu cholai khai kena jabole ase. Aru moi tu cholak tu camera hi uthai bira, uthai jun uthabo, bukhi bole dibo. Kha time te tu moi first kuribo. Sabi millet laga yate para shuru. Millet lagai kena thaka na. Yate para shuru ase sabi. Harvest hobole pongchi jaise. Sabi nai. Harvest hobole pongchi jaise. Hoile pani aha para rukhi ase. Sun ek hapta hoile bi aise koile tu harvest kuri lobo. Eneka koi ase. Hey, sabi, millet khan tu he. Hey, pura. Eneka ase de. Millet laga rasta tu na, rasta te bi eneka bon hoi kena ahi jai. Bhari para na. Khushi khushi beraile sob bhangi jabo. Etu para beraile rasta rasta eneka bandi bandi kena rakhi rakhi kena jai sabi. Eneka ase de. Random beraise koile pura giri jabo. Rasta te thaka khan tu. Sabi na he. Major thoise de etu. Harvest kuribole time pongchi jaise. Sabi. Sabi. Sabi, kheti ghor pongchi jaise. Hey, kheti ghor pongchi jaise. Hey, snake bi ulai de eneka de. Sabi de. Etia uthai lua laga. Ulai kena yate rakhi dibo. Sabi. Cucumber khan tu sabi. Etu ekta duita jolai khabo. Aru tai laga kauri dana, kauri ama bali ase, bacha panchta pai kena ase tai. Etu para ajikali bishi phatani ase. Etu panchta laga baba ase. So, panchta laga baba ase koi ase tai para. Kauri dana loi kena jabole ase tai. Asol te etu nimite ahi ase. Ekta duita jolai khabo. Aru tai laga kauri dana loi kena jabo. Etu ase de. Chui banai ase uncle tu. Aru etu tu na, etu tel khuri, etu para banai de. Kerosene, petrol, diesel, etu khan nalage. Tel khuri. Sabi. Etu na, etu para kati piece kuribo, halise koile tu eni eneka juli ase sabi. Sob organic hi ase. Manu para loi kena sob saman. Kaisa hai, sabi, etu tu iman jalak raincoat lagai loise. Moikhan tu biji biji birai ase, tai tu etu hali kena hangchi hangchi piche piche birai ase. Ai. Jalak tu thakibo lage na. Jalak te idea thakibo lage na. Hoitu. Hat chulaise. Ei, town te boha khan. Sabi. Fresh, fresh ena chulai na khabole mon ase na nai? Ei, etu khabole ase to main tu. Kotha kuribi na, ai, sabi to. Moi kotha kurile jadu kuri ase koi. Manji jai, makok shiba. Tana ki makok shiba, iya. Camera off kurile moi ki bishi gali de to. On kurina rakhile na, ena chupchap hoi jai, etu eni on kurina rakhi ase. Camera te toh bishi bhal manu nishina, eneka bohi toh chupchap. Camera off kurishe, ki kobole shuru. Etu para on kuri kena rakhi ase. Kobole mon hoile bi kobo napare. Aru ase toh, moi khan chula bole eman busy. Moi khan bi khabole eman busy. Moja ase de. Hai, etu koi dibi na, koi. Sabi nai. Gorom gorom chula ase. Dunia te thakibole tu na, tension tu khotom nahobo. Hodai tension te thakibo. Ketiaba, ketiaba hoile bi na, eneka bahar te ulai kena sabi. Eneka chulai khai bo, etu bi best ase de. Sabi na, eman bhal para chulai ase. Chulabole mon ase. Best moment tu etu ase de. Best moment. So, pet phorta kuri kena khai loise mokai tu. To, etia tu olabo, jai kena kauri dana uthai kena eneka ghor te jai jabo. To, kauri dana uthabole etia rasta te jai kena jabo de. So, sabi etu, etu lobole kauri nimite na. Etu sweet potato laga ghas ase. Etu bishi khai, etu kauri para na. Etu khan uthai la. Sabi. Oh, opor te ase, eneka. Etu khan uthai loi kena jabo. So, kauri dana bi uthai loise. To jai ase ghor te de. To sabi nijor nijor la khang ase, upai nai na. Upai nai. Khang na khoi, poisa de. Hoi to. Tai eneka sa tu bhari bukhi ase nishina na. Hoile etu poisa thori ase de etu. Moi khan kineka loi dibo na tai laga poisa. So, jai ase de. Next video te log kuribo. So, bye bye. Hey, sabi to. Angul etia rasta te etu paise de. Etu eni nakhai de. YouTuber manu khai de. Etu eni nakhai de. YouTuber manu khai de. Yate ja. Ai, ai.